akan maju. Indakkah denai putuskan hiyo tali badun sana, walau tuan maraso denai konda baguna, biarlah denai puja hati, jangan sampai mana ruah dendam, walaupun lah di
saki diri dan surang menangguangkannya. Dan sangkolai kalamak cintonan dulu dibari pai kironyo. Walau lai babu jua tiok hari diumbuak, jom manih untai kato rayuan gurau manjo.
sadenai manarimo uluran tangan dari Tuhan dek bansai ko mangko denamu kironyo racunan babiso ngata minum ladenai makan dan kini mambuwe hangus dalam dado. Dan